La puissance de la parole de Dieu. Si to pe rod enn repons, tourn to leker ver parol Bondie. Eski to le konn laparol Bondie? Be les mo dir twa ki sa mesaz la, li zis pou twa. Ebre 4, verse 12 dir nou, "Car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque à deux tranchants." Parol Bondie, li vivan. Li ena lafors pou transform nou lavi, pou soutenir nou ek pou donn nou direksion. Nou bizin aprann medit so parol ek les li renouvel nou lespri. Anou priye. Bondie, to parol li vivan ek efikas. Ed nou pou trouv laverite dan twa ek pou les twa diriz nou lavi. Montre nou kouma medit lor to parol ek viv selon to ansegnman. O nom de Zezi, mo priye twa. Amen.